Te neli men ke ladak neli kabohadun abangke 1 nong kekang Phelangkro arong. Amekar neli Deuri arpu si enbom, lapen neli men abangke Harsing Tokbi. Lasi dak nelitum ke abangke ningkan 1992 adak nangkaboha cheng mate nangkedo cheng. Sitame neli kethekdun along an ba phiphu phisar phusar atum nangkethan ta lason thakthak lo. Si ahokpet ke itum abangke ladak ke kekang Phelangkro arong pen kekangpi kekangso do pu. Hala sut pen ta chethan. Sitame kekangpi kekangso pu along sitame pini ason lason alang thepi kevang mate la rong rup kanglum lap mate hormu hortar la anchot ta kalilang. Hala nongpi nonglo pen phakrong phaksang an sitame pini arni pi apotsi lason menmen manghu meme mangram meme jirlo apor lang nangkethe pen amat lahai nongpi nonglo anta pon-iklap lapen kasu arlo anta nangponpilap pen hem rit kekanglum abangke lake aphi alam lo, hem rit abangke menmen ke pon-un-edet apot ta abangke ahok lo. Sita nelitum dak kedo abangke 1962 pensi dak nang-establish lo. Anparke neli dak Phelangkro arong amekar lo, neli men Harsing Tokbi lapen a constituency jongsi langdamlo pulote nelitum ke 13 nong Langhin constituency. Lapen nelitum a EM abang pudam nang pulo tangte Bili Mohon Khaklari. Lapen local MLA pulo tangte Dorsing Ronghang. Lapen angkangpi pen jongdam nang, recho kethe lo alangli Doctor Tuliram Ronghang. Lasi me nelitum kechoningri la Phelangkro arat mate Phelangkro amekar atum. Jot niki la-an adin la-an ajo pen ningke laso arong laso arup ke me thepi lang thepi avedet le pi apotsi pini arni lason lang thepi ba me thepi nangkedokok ne. Mathadam ihut laso arong laso arup ke me thepi lang thepi avedet le pi apotsi pini arni lason lang thepi ba me thepi nangkedokok ne. Mathadam ihut apor. Jo, lasi non pini nelitum la Phelangkro arong abangke lang arong le masi inglum-iklo lo, la main road-iklo. Anparke lake neli hem lo, la bari bithung ta lahenlo. Lasi ahokpet neli kachoningri damji ba kachoningri kangtung abangke ilitum sita Karbi Anglong mate Autonomous Council donakji. Hau la Ru Semson Sing Ingti ahut ilitum aphan district nangkehang pitikang 1952 District Council longlok pen pini arni ta charibom chalonbom. Lasi hala kethe keding atum, si dak nelitum local MAC pen chenglok, Bili Mohon Khaklari pen chenglok, anparta non BDC chairman alangli Kiron Tokbi pen chenglok, anparta hala local MLA lo alangli Dorsing Ronghang, anparta alangli Songja pulo, council along ahemari pulo, alangli Doctor Tuliram Ronghang pusitame eson pen eson akerap nangpi thekji ma, mate nangpipo pu abangsi ningthelo. Anparta kadak kenahok abangke lakha masi un-elo. Hem rit pen chenglok, jiniki kechopangreng, vo phak pen chenglok, kasu harlung, sene harlung lo, apen hala jiniki la kedo kethak, inghoi inghu pen chenglok, ba la rang parang, parui ating arang tame, ba hala kopine la bridge along athekthe tame dolong pine kaipho dolong sitame lahai ahut ta lang nangponpilaplo. Lasi nanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council jiniki kachari EM pen, la MAC, local MAC pen chenglok up to ho la CM an sitame akerap nangpi asonte pu abangsi ilitum abangke ahokpet kachoningri mati thelo, mane ning theparpikji pu nangraplo putangte ning theparpikpo. Lasi dak ration party pen chenglok kalanglo, avo aphak ke nangron-et thekthelo sitame asap pen asap, isi pen isi pulote lasi neli kachoningri dam kangtung ba mane kachoningri dam abangke lahenlo.